Hola y bienvenidos. Vamos a meternos de lleno en el impuesto sobre sociedades de España. La idea es construir una especie de plano, ¿vale? Para entenderlo todo, paso a paso. Vale, pues vamos a ello. Empecemos por lo más básico, la pregunta del millón. ¿Qué es exactamente el impuesto sobre sociedades? Como decía, vamos a ir montando este puzzle pieza a pieza, como si fuera el plano de un edificio. Y claro, como en cualquier construcción, hay que empezar por los cimientos, por la base de todo. Venga, pues primera parte de nuestro plano. ¿Cuál es la naturaleza de este impuesto? Su esencia. Y para eso, lo mejor es irse directamente a la fuente, a lo que dice la ley. A ver, la ley, que es la 27/2014, nos dice que es un tributo de carácter directo y naturaleza personal. Suena un poco técnico, pero es más sencillo de lo que parece. Directo significa que va, pues eso, directo a la fuente de la riqueza, o sea, a los beneficios que genera la empresa. Y personal quiere decir que se fija en las características concretas de cada empresa que paga. O sea, para que nos entendamos. Una empresa hace 1000 cosas durante el año, ¿no? Vendo, compra, paga sueldos, todo eso. Pues al final, después de sumar y restar, queda una cifra, el beneficio. Y es justo sobre esa cifra, sobre esa renta que ha generado, donde entra en juego el impuesto sobre sociedades. Así de simple. Vale, ya tenemos el qué es. Ahora vamos con el cuándo. ¿Cuál es la chispa que enciende la mecha? ¿Qué tiene que pasar para que una empresa tenga que pagar este impuesto? Pues el detonante, lo que en términos legales se llama hecho imponible, es sorprendentemente simple y amplio a la vez. Es, ni más ni menos, la obtención de renta. Y ojo porque la ley no dice nada más, no especifica ni cómo ni de dónde tiene que venir esa renta. Y ahí está el kit de la cuestión. Y esto es súper importante, ¿eh? Porque quiere decir que da exactamente igual de dónde salga el dinero. ¿Que vendes tornillos? Pues esa renta cuenta. ¿Que tienes un local alquilado? También cuenta. ¿Que has ganado dinero con unas acciones? Para adentro. ¿Incluso una subvención que te ha dado el gobierno? Pues también. Todo, absolutamente todo, suma para calcular el impuesto. Perfecto. Ya sabemos qué es el impuesto y qué lo activa. Tenemos el qué y el cuándo. Nos falta la pieza clave del puzzle, el quién. Vamos a ver quiénes son los que tienen que pasar por caja. Y aquí es fácil pensar solo en la típica ASL o SA, la empresa de toda la vida. Pero la ley es mucho más específica y la verdad, la lista es bastante más larga de lo que uno podría imaginar. Por un lado, claro, tenemos a las personas jurídicas. Aquí entran las sociedades anónimas, las limitadas, las que todos conocemos. Pero también otras figuras quizás menos conocidas para el gran público, como las sociedades agrarias o las UTES, esas uniones de empresas que se montan para un proyecto grande y luego se disuelven. Pero la cosa no acaba ahí. La ley también pone el foco en un montón de fondos. Ojo, que no son empresas como tal, pero mueven mucho dinero y por tanto también tributan. Hablamos de fondos de inversión, de pensiones, de capital riesgo. Vamos, un abanico bastante amplio. Pero un momento, no es suficiente con estar en esa lista. Hay una condición indispensable, la que lo ata todo al sistema fiscal español. Y esa condición es la residencia. La entidad tiene que ser residente en territorio español. ¿Y cuándo se considera que una entidad es residente? Pues es bastante sencillo, la verdad. Solo tiene que cumplir una de estas tres condiciones. Solo una. O que se haya creado siguiendo las leyes de aquí, o que tenga su domicilio social en España, o que su cerebro, su centro de mando y de decisiones esté aquí. Con que se cumpla una de esas tres ya se le considera residente. Claro, con unas reglas tan amplias es normal que haya excepciones a la norma. Así que la pregunta cae por su propio peso. ¿Hay alguien que se libre de pagar? ¿Quiénes son los exentos? Pues sí, la respuesta es que sí, hay exentos. Pero no todos se libran por igual. La ley es bastante lista y crea como dos categorías: los que están totalmente exentos y los que solo lo están parcialmente. Por un lado, tenemos a los totalmente exentos. Aquí, lógicamente, está el propio sector público, el Estado, las comunidades autónomas, el Banco de España. Sería un poco raro que se pagaran impuestos a sí mismos, ¿no? Y luego están los parcialmente exentos. Aquí encontramos a ONGs, colegios profesionales, sindicatos, entidades que por su labor social tienen este beneficio. Pero ojo, solo están exentas por las rentas que no vienen de una actividad económica pura y dura. Si montan un negocio, por esa parte sí que pagan. Y ya para terminar de dibujar nuestro plano, nos falta la última pieza, las fronteras. ¿En qué parte del mapa se aplica esta ley? La ley de entrada es tajante. Dice sin rodeos que se aplica en todo el territorio español. Parece que no hay lugar a dudas, ¿verdad? Pues no tan rápido. Porque esa afirmación tan clara tiene, como casi siempre, su letra pequeña. Un matiz muy importante que nos obliga a mirar con lupa dos zonas concretas de España.
Y esa letra pequeña nos lleva al País Vasco y a Navarra. Por sus regímenes forales que vienen de muy atrás en la historia, estas dos comunidades tienen su propio sistema, es decir, tienen la capacidad de gestionar sus propios impuestos, incluido el de sociedades. Así que allí las reglas del juego son diferentes, tienen su propia normativa. Así que ahí lo tenemos, el plano completo. Es un impuesto directo que grava los beneficios de las entidades que residen en España. Se aplica en todo el territorio, bueno, casi todo, con la excepción de País Vasco y Navarra. Y por supuesto con esas exenciones para el sector público y ciertas entidades sociales. Al final, tener claras las reglas del juego nos lleva a una última pregunta, una reflexión final. Porque esta estructura fiscal no es solo una lista de normas. Nos dice mucho sobre la economía para la que fue diseñada, ¿no creen? Revela qué se considera importante, a quién se quiere incentivar y cómo se busca sostener el sistema. Una pregunta para seguir pensando.